Prezidente Autoridade Munisípiu Dili sei prosesa sidadaun ne'ebé sunu lixeira bainhira identifika ona tanba estraga patrimóniu Estadu. Antes loron finadu, família Matebian halo limpeza iha semitériu sira hanesan tradisaun sarani katólika nian iha mundu, maibé iha situasaun ne'e, sidadaun balu sunu lixeira iha área semitériu Bekusi, ne'ebé Autoridade Munisípiu Dili prepara. Hatán ba kestaun ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Francisco dos Santos, konsidera aktu ne'e akontese tanba sidadaun balu sei mukit iha konsiénsia. Maske nune'e, tuir Prezidente Autoridade, aktu ne'e krime, tanba estraga patrimóniu Estadu, nune'e bainhira identifika ona autór prinsipál sei prosesa tuir lei. Hahalok ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka foin lalais iha loron atu tama ba loron finadu, balu bá halo preparasaun ba rate sira hamoos, fase, normalmente tinan-tinan, sempre ita-nia abitua ne'e, sai tiha kultura ida. Maibé iha sidadaun balu, ou ita-nia maluk balu ne'ebé maka sei nafatin ho konsiénsia ne'ebé mak mukit, husi governu, liuhusi Autoridade Munisípiu Dili, esforsu hotu para atu bele, oinsá para atu bele rezolve ita-nia kestaun lixu. Neste momento, ami prepara, natoon ne'e ami prepara kontentór normál, ami tau ida, rua de'it, maibé foin lalais ami aumenta nia volume uitoan tanba ita haree katak fo'er sira iha rate sira, sira hamoos uitoan. Entaun ita aumenta tan kontentór rua mai sorin ne'e, ho sorin ba ne'ebá. Entaun ita haree ita-nia maluk balu sunu ne'e. Sunu maibé ami la iha evidénsia ka lae. Ami la iha evidénsia para atu bele kontesta ka ou atu foti prosesu hasoru. Quer dizer que buat hotu ita tenke liuhusi nia regulamentu ruma ne'e. Nia regulamentu, ita haree, kuandu haree ba mak nia grave, quer dizer que ne'e primeiru krime ne'e, krime tanba estraga patrimóniu Estadu. Ne'e lei iha. Kuandu estraga patrimóniu Estadu, la'ós saneamentu de'it maka iha lei, maibé ne'e lei ba orden públiku mós kona hotu. Ne'ebé ami sei prosesu. Wainhira kuandu ami iha evidénsia ne'e. Tanba agora evidénsia ami la iha, ami labele halo buat ruma. Ne'ebé husu nafatin, tanba buat sira-ne'e ita-nian ne'e. Ita sunu la vale buat ida ne'e. Mas ne'e osan hira mak ita sunu tiha ne'e. Depois ita ezije. Oh, governu tenke halo ida-ne'ebá, halo ida-ne'e, halo ida-ne'e. Mas ó rasik halo tiha hotu sunu, como que ó halo kestaun? Prezidente Autoridade Munisípiu Dili mós husu sidadaun hotu atu iha konsiénsia hodi kuidadu sasán sira ne'ebé governu prepara iha fatin públiku sira. Munisípiu Dili husu nafatin konsiénsia ba sidadaun hotu-hotu. Favór ida ne'e. Sasán sira ne'ebé tau la'ós para tau para ema seluk mak uza lae. Ita rasik mak uza. Entaun ita kuidadu sasán sira ne'ebá. Haree hanesan ita-nia sasán rasik ne'e, la'ós ema nian. Hanesan ita dehan Dili katak hamurak Dili. Quer dizer que hamurak Dili ne'e, atu haree sidade ne'e sai hanesan ita-nian rasik. Sai hanesan ita-nia uma rasik. Sai hanesan ita-nia família rasik. Sai hanesan buat murak ida ba ita. Buat ida ne'ebé maka murak ne'e automatikamente ema hotu hakarak hadi'a, kuidadu ne'e. Entaun ita tenke kuidadu. Materiál sira-ne'e tau iha ne'ebá para ita atu uza soe ba, la'ós nia la book ita, nia la estraga ita, tanba sá mak ita tenke sunu. Ita-boot sira tau iha ne'ebá mós ami-nia ekipa monitor hela. Kuandu nakonu ami-nia ekipa sempre foti sai kedas. Maski iha finadu. Iha finadu ami-nia ema ida rua kontrola, kontrola másimu hela. Daudaun ne'e Autoridade Munisípiu Dili koloka ona lixeira hamutuk 2000 iha kapitál Dili, hodi fasilita komunidade sira atu soe fo'er. Juliana Maria, GMN.